My people, my people, the one wey shock me pass na the thing wey happen for mansion. According to the information, dem say na logistic. This one no be say mysterious person o, no be mysterious person o. Somebody dem say logistic gangan come knock for May Edochie mansion. The gate, the main gate. Wetin wey dem talk be say May Edochie, her mansion get two gates. Na so dem talk o. One wey na the main gate, other one wey dey for backyard. Dem say that backyard own, dem no dey use am. Na the main gate, the one wey dem dey really use. Dem say na there wey the logistic come, e knock and e drop a message. This one, e really shock me o. When the information come out, I was in shock. I could not even believe say Yul Edochie fit go this extreme, my people. Anyway, make I greet all of una according to una time, place and location. Na Hot Kongosa Gist be this. I appreciate all of una, those wey don enter join our membership and those wey dem go enter also. I appreciate all of una. God bless all people wey don enter the membership. Please like, share and subscribe to our channel. Drop your comments and also share this video. It's very important. We dey learn so many things, especially this one. My shock, the shock. My people, my people. According to the information, they say Oga Odogwu, wey dem don dey outside, him and Olori Buruku. As una all don dey see dem, wetin dem dey do for outside. Wetin wey dem come outside come talk be say, our beautiful royal Queen May, the Megad and security man, my people, wey dem dey, the one wey in turn dey to check and watch and make sure say nobody enter the house, enter the mansion without May Edochie's permission, without May Edochie's consent. Nobody, na so dem talk am now, say one of the things wey our beautiful royal Queen May don do as a point of duty, even though na im pikin their friend, they must come on appointment. Because of all wetin don dey happen, they say strict measures has been taken. Before, dem say our beautiful royal Queen May, im pikin their friends, they come house anytime wey they feel like, just knock and they will open. But now, ever since wetin wey dey happen, different different strange strange things, May Edochie took it as a point of duty. Im call all the domestic workers, everybody, im tell dem say if they don come on appointment, even though it's my family, let the person not enter, because she wan make sure say there is a huge and special control for anybody wey dey come in and anybody wey dey come out. My people, dem say wetin wey the security man see with him eye, he no even believe. Logistic come direct all the way from Enugu. My people, hey, hey, hey. Dem say the big box wey dem carry bring down, na two people suppose help dem bring am down. Na one big car come. As dem knock gate, dem come identify themselves, say dem from Enugu. I no know the brand o, I no, make una no ask me, but dem say dem from Enugu, say dem get parcel for our beautiful royal Queen May. Dem say even the Megad people, they were very much surprised. Parcel, Enugu, ah ah. Na im dem say dem come call upstairs inside house say parcel dey o wey dey come from Enugu. Immediately, May Edochie cousin sister, wey dem say that one dey live with dem, hear that one. That na so she come downstairs. Im tell the security men dem say make nobody touch am. She come take picture, send am for our beautiful royal Queen May, ask am say if she dey expect anything like this. My people, make una hear. Information wey dey surface, dem talk say as May Edochie cousin sister come send am the picture, May talk say no. As a matter of fact, make dem make sure say dem hold that logistic person. Say she is coming right now. Say she no dey far from home. Say she dey come right now with person wey e dey with am. My people, dem say immediately May Edochie o, na so dem put am o, reach there. The logistic men, they don dey argue say dem want to leave, say dem get so many work. No be only there wey dem go just go drop and parcel. Say dem get so many things wey suppose to dispatch. But May reach on time. Dem say, as our beautiful royal Queen May come say dey dispatch guys. The person wey follow our beautiful royal queen May, I no go call the person name. Dem say na very close person for our May. He ask the dispatch guys face to face say, where you dey come from? Who send you? Wetin be this? We want to know. Because there is no way you will not know wetin be this. Na him the dispatch guy come open mouth talk say, na for their company o, wey one man come, the man say him dey see am for movie well well. Na him come talk say him don remember. Say na Papa Pete him son, Yul Edochie. He say yes, na Yul Edochie. Say him want make dem weigh all this bag wey him bring. Say him bring one big box. Say dem come weigh am finish, come give am how many kilos, dem tell am how much wey him go pay for everything. Him give dem the address. He no tell dem anything again. Na him dem come ask am say, wetin wey we go talk if dem ask us or something? We no fit just drop the box like that. Na him dem say, according to wetin wey the dispatch guy talk o, wey dem say Papa Yul o, Oga Yul Edochie drop for their company. Him say, tell dem say me, their father, dey send summer cloth. As I used to do every summer, go buy cloth for them. As now I no dey, say I dey send summer cloth for them. My people, make una hear. So na summer cloth wey dem say the box full inside for all May Edochie pikin dem. Wey dem say Yul Edochie from Enugu, we no know if na from Onitsha o. If he hire a special person wey buy am from outside the country, we still don't know, because wetin wey dem talk now be say May Edochie, she tell the dispatch guy say make him carry the matter, make him carry the box back. But the dispatch guy dem say, him say he no fit do that. As long as he meet person for house, he must dispatch, he must drop the box. Anyhow, anyhow, maybe later, May Edochie fit send am, but now he no fit carry am back because he meet person for house. So him dey dispatch in order. My people, make una hear o. As dem come dey tell am say make him take am back, say they are not taking it because they are not expecting anything from Yul. Yul doesn't have any right to send any cloth, and above all, our beautiful royal queen May, una know say now she no dey trust anything concerning Yul. Anything wey dey come from Yul, dem say she no dey trust like before again. No be like before wey this matter start, May just dey give Yul that small benefit of doubt, that small small trust. Dem say now no more trust. So dem come talk say as the dispatch guy come open up say he no go fit carry the box again, please make madam no vex. Say na so their work dey. Unless if he no meet anybody for house, him for carry. Na him person wey come with our May o, na so dem talk o, come tell May say no problem. As the guy don bring the box, as long as nobody never touch the box, na only the boy wey the guy bring the box down. Even security men no, dem say dem no gree touch the box. Even our beautiful royal queen May cousin sister no touch the box. So dem say everything dey okay. Now wetin wey dem say, May Edochie and that person wey come with am, dem drop the box in front of house, come call person wey dey pray, because na the thing wey our beautiful royal queen May dey do these days. Anything wey she no see well, wey no clear for her eye, she go fast fast call people wey dey pray, make dem come help her put more prayer, strong prayers on it. Na him dem say dem do. And my people, my people, according to the information, as dem come pray finish, na so the man of God advise our beautiful royal queen May say make dem burn everything, make dem no even touch nor open, make dem burn everything. Say as na Yul Edochie, dem say send the cloths. As him come outside, come talk say na summer holiday cloths for him pikin dem. As him before before, when dey live for mansion, him dey do that thing every summer. Him dey buy cloth for summer for him pikin dem. So him come decide to send cloth. We no know if na with good intention o, if na with bad intention o, if na Olori Buruku buy am give am o, if something dey in between the cloths, we still don't know. So that was why the man of God advised our beautiful royal queen May na to burn am. Although dem talk say May Edochie ma, she don decide say she go burn the cloth first o, but she wanted a heavy prayer against anything, any way wey dem don call him pikin their name before dem send the cloth, or dem just scatter everything. Now, wetin wey we dey hear be say May Edochie, she don make sure say this matter reach im lawyers, because Yul Edochie no get right to send anything like that. As all this matter dey on board, Yul, una know very well say he is not doing what he is supposed to do. He is evading the law. Him and Olori Buruku, dem dey run helter skelter. But when na to send or do any kind of thing like this, na there you go see Yul. Him go bring all those things come drop. Na him make don talk say this is becoming too much. As long as Yul Edochie, he is not coming out when he's supposed to come out, but sending all these kind of things, he no feel say na better thing. Papa wey go dey outside dey behave anyhow anyhow, but at the end of the day, una don see wetin wey dem say Yul send through logistic. My people, this matter e get as e be o. Yul Edochie and Olori Buruku, dem go just sit down like this, come dey plan wetin wey dem go do, wetin wey dem no go do, as dem don know say May Edochie pikin dem, dem no wan know anything concerning Yul again. They are seeing everything, how their papa dey behave. And after wey their brother kpai, all of them don open eye. All of them don understand everything. They understand it well. And they know say their papa, he don scatter o. He is not the Yul Edochie of before. So they are trying to avoid anything coming from him. They don't even want to hear his voice. Even when they say him call Carl, Carl sef, my people, I don hear all these things and more. We don't know why Yul Edochie and Olori Buruku, they are still trying to shoot their shot upon the fact say they know say all wetin they do is against the law. As of now, Yul, he no supposed to do wetin wey he dey do. My people, my people, this matter, e get as e be o. No wonder the same Yul Edochie open mouth to talk say him, he is coconut head. He no dey hear go, he no dey hear come. How you go dey? The law needs you, make you come do the needful, you no dey do. But to send logistic with a huge box containing God knows what and God knows not what, na you come rush go do. Na the one wey dey surface on the internet space. Me, I dey happy how May Edochie dey handle all this, but e don get to the point where the woman sef, she don dey look say Yul Edochie don dey overdo things. It is not done. It is not done. My people, I go draw my curtains here o. Me, I go rest my case. Na hot kongosa gist be this o. I appreciate all of una wey dey watch my video, my contents. Share this video. Yul Edochie don do him own. He has done his own again. One more time. Thank you so much, my people. Please, make una like, make una share, make una drop una comments. Thank you so much. I appreciate all of una here. Thank you. I will be getting you guys in a jiffy. Bye.